maganizo ano ndi abwino zitithandiza zathandiza anthu amene akufunikira upangiri umenewo musiyanitseni kwambiri ndi abodyguard amangokhala onyoza kulabeni longwe kunyoza kudzudzula koma osapereka upangiri. Izizi zimatibalalitsa kwambiri ife Amalawi kuti anthu awa akamapanga khadwe limene lili kuti kwenikweni amatanthauza chani. Zimaonetsa kuti anthu achakufuna ulemerero wa iwo okha. Mapeto ake mutha kuona abodyguard anakhapo MP kwawo zinanyera anakanika panonso anthu owatsatira akuchepa ndi akunkana achepa pang'ono. Abakiri Muluzi TV nawonso anthu panopa anacheperatu kucheperatu anthu sakwatsatiranso. Chifukwa choti anatsogoza mabodza amachulutsa mabodza ngakhale nkhani takhala kuti nkhani ndiyoona koma iwo amayipereka mu njira yabodza. Naonapo one day Abakiri Muluzi TV anakapapo nkhani yomweyo inabwera mu njira yabodza kwambiri boma popanga linapanga mu njira yachilungamo. Ine zile ndipatsa mafunso kuti zinthu bwanji kwenikweni pamene nadzera kuti Abakiri Muluzi TV ndi anthu abodza. So iniyo pitirizani tizipereka maganizo athu mutiperekere kwa oyenera kuti amene akufunika kuti apita alandire maganizo athu kuti agwiritse ntchito. Kaya otsutsa kaya olamula fesi tiyang'ana mbali izo lakhola konsekonse pofuna kuti dziko likonzeke. Ine ndine Frederick Bile Malata, mmodzi mwa anthu amene timayankhulapo mu nkhani zosiyanasiyana zochitika mu dziko lino la Malawi. Amalawi anzanga, kuyambira nthawi imene ine ndidangotulutsa audio yochenjeza akuboma, ndapezeka zichizonena kuti ndalandira sapoti yochuluka kwambiri, ndipo sapoti imeneyi yakhala kwambiri kuchokera ku opposition ya dziko lino la Malawi. So panopa tikamanena nkhani zoti akuti opposition, because ife tikudziwa kuti from 2020 to 2025 opposition ya dziko muno ndekuti ndi UDF ndi DPP. Chifukwa the rest anakhala pamodzi ndikupanga tonse alliance against DPP and UDF. Now anthu achoka zimene zija kuti akhoza kumangopanga amene angapangire kuti lero basi tachoka uku tili uku basi ifeyo tili ku opposition. Chifukwa chake lero tikumva zonena kuti akuti PP ili ku opposition, akuti Eugene UTM ili ku opposition, chani ili ku opposition. Ife afford akuti ili ku opposition zodabwisa kwambiri. Ife timayembekezera kuti zipani zimene zikhoza kukhala ku opposition panopa ndekuti ndi PDP, DPP and UDF. Chifukwa PDP yadzuka kumene ndi zipani zina zimene zakhazikitsidwa kumene pakatipa ndimene tikanakhala zili ku opposition, koma the rest of the parties zimene akukhala zili kuboma, koma zochitika zake zikukhala zodabwisa zoti anthu akungofuna kumapanga mmene angapangire. Amalawi anzanga, ndimafuna kuti ndikuuzeni from the feedback, from the suggestion box, zimene takhala tikumva ndizomvetsa chisoni kwambiri zonena kuti titakhala kuti mwina tizizikamba pano patasankha kunena kuti zimene tikupezazo tizitumize kwa oyenerera. Tizitumize kwa oyenerera, sikuti nkhani izi ndizoti zakuboma kokha kuti anthu akungonena kuboma kokha, akunena even ku opposition, kunena kuti chipani chimene chikuyembekezera kuti chikufuna chiloweso mboma ndi anthu ake akumangidwa. Chipani chimene chocho sichimakhala pa forefront ndikumaperekeza anthu aja omangidwa aja ku khoti ndikumakasangalala, chifukwa zimapereka picture yonena kuti inuyo chipani chanucho mukuvomereza kuti mukusunga anthu akuba. Muchipani mwanumo mukuvomereza kuti mukusunga anthu osaphunzira, mukuvomereza kuti muchipani mwanumo mukusunga makhuluku. Zimenezozo ndi zimene zimapangisa kuti chipani anthu asachikhulupirire ali chisamachitire brand. Izo ndi zimene zachokera from suggestion box. Ndeka ndi chipani cha inu amene anthu akukumangani nde mukumaganiza ngati kuti ayayi tiyeni tikamuchite support munthu ku khoti, ndikumafika pamene paja ndikumapanga misonkhano yanu ndikumayankhula mwauve ayayi tithamangitsana, ndinali ndi milandu itatu lero ndalowa milandu itatu, nkumaona ngati kuti zimenezozo ndizochenjerera. Ayi ziononga chipani. Member wanu akamangidwa ndikupita kaya ndikupolisi
polisi kumakatenga anthu tiyeni ku polisi ndi kumakaimba nyimbo pamene paja mutavala ma uniform zimasonyeza kuziwaonesa ku dziko kuti ifeyo chipani chathu chinali cha corruption, chipani chathu chinali cha kuba, chipani chathu sitinapange bwino. Koma mukuyenera kuti mubwere poyera ndi kuvomereza ku mtundu wa Malawi kuti mukudziwa inuyo mamembers athu akhala ali mu nkhani izi popeza tikudikira chigamulo cha makoti. Ife tikufuna anthu awa ayambe aimekaye pa maudindo awo kufikira nthawi imene akakhale kuti achidwa clear by the court of law. Ndiye kuyendesa bwino chipani chimene chikuyembekeza kuti chikufunanso kulowa mboma. So ife ndiongonena pa zimenezo. From suggestion box talandira dandaulo ndilonena kuti ku judiciary, it seems the judiciary now has been captured. Kotero kuti zimene amakhala akuyankhula Alexius Kamangira zayamba kukhala sopano kulowa mitu mwa anthu ndi kumakaona kuti zijama yankhula Alexius Kamangira amaoneka ngati wa misala komano kuzilekerera. Tibwereranso zimene zimachitika mu 2019-2020 chifukwa zisankho za 2020 amalawi tizindikire kunena kuti zisankho zimene zidachita clear mavuto amene analipo ndi chipani cha DPP. Yes, anthu anakwiya, anthu anadandaula, ndipo sopano idafika nthawi yonena kuti anthu sopano amasulidwe. Ndi kufika kwa kuwina kwa Tonse Alliance kupita chitsogolo, anthu anali ndi chiyembekezo chonena kuti judiciary izigwira ntchito moyenerera. Aku polisi azigwira ntchito yawo moyenerera. Minister of Justice azigwiraso ntchito yake moyenerera. Parliament izigwiraso ntchito yake moyenerera. Executive nayonso izigwira ntchito yake moyenerera. From suggestion box, the feedback tikukupatsirani kunena kuti zaonesa kuti panopa judiciary has been captured by the opposition parties. Inthu kunoko ku Malawi tikufuna tionese kunena kuti anthu akamanena kuti akuwina zisankho samawina zisankho chifukwa akukondedwa ndi anthu. Nchifukwa chake amati akalowa mboma amatha kumangopanga zina zilizonse chifukwa amadziwa kuti iwo aja mboma alowa ndi strategy yawo, sadalowe ndi mavoti, adalowa ndi strategy yawo. Boma lina lililonse limene limalowa ndi kuti lavoteredwa ndi anthu pa ground limayenda ndi anthu. Chifukwa chake Bakiri Muluzi pa ulamuliro wake anasangalala kwambiri chifukwa choti anthu adampasa sapoti, adagonjesa Kamuzu. Muja muonena kuti ndi sapoti yochokera kwa anthu. Amati Bakiri Muluzi akapita m'midzi amakapeza anthu eni kumene koko ndi kumene amauza kuti zinthu zitani zisintha. Mumalandidwa mazira pano musiya kulandidwa mazira, mumapereka misonkho pano pamusiya kupereka msonkho. Anthu aja amamva ndithu kunena kuti munthu uyu wabwera kuzatichita support. Now panopa anthu kungobwera kuti pamene anangobwera kunena kuti DPP is a system. Sana nene kuti DPP ikuyenda ndi ma grassroots imavoteredwa koma ananena kuti ndi system zimene zijazapangitsa sopano kunena kuti anthu azipanga ma strategy onena kuti atha kuchita even capture judiciary. Ndipo izizi anthu akudandaula kuchokera pasi pa mtima, akudandaulira a chief justice ku judiciary, akudandaulira kuti taonani ma judgment amene akuperekedwa kuma court, zimene akupanga pakati pa ma lawyer ndi ma judge zikukhala zinthu zodabwisa. Ngakhale ineyonso ndinanenso wodabwa kunena kuti munthu akubwera akunena kuti kuli ruling. Nde ruling ija ikapezeka zija zonena kuti ikumpeza munthu kuti ndiwo ali ndi wapezeka olakwa pa milandu imeneyo ndipo ali ndi milandu yoti ayankhe. Nde kuti chimene amayembekezera ndi judgment. Nde munthu amamuuza kunena kuti sopano iweyo zidifende uli ndi mawu oti unene before judgment. Ndi amanena kuti ineyo ndili ndi ana
amasiye folo komanso ndili ndi matenda mwina akhunyu kapena ayi nde ineyo ndinokalamba ndili ndi zaka 60 nde kuti mundilamule ndikafera kundende nde chimene ndikufuna ine ndikupempha kuti mundiganizire. Ndi pamene akuti mundiganizire amanena sopano kunena kuti tikuchita revoke belo yanu panopa pitani mukayembekezere kumaula. Ndi kumene kuja munthu amapezeka zija zonena kuti akubweresa sopano kaya kupanga apilu pa chigamulo chija. Ndi kumene kuja amakabweresa mboni kuti ine mboni zanga ndi izi koma sopano kufika pa ruling kenako ndimakanena kuti ayi sopano mubwerese mboni zimene muzafotokozere. Ndi kuti nkhani ija inali isanathe pamene mafika ku ruling ndi kuti nkhani zija zinali isanathe awa anali asanabwerese mboni. Why mumabweresa kuti munene kuti judgment ujeni ruling ikubwera kenako kumakanena kuti muzabweresa mboni kenako ndikumakanena kuti adijani to marriage. Zimene zikudabwisa kunena kuti kodi ku judiciary kukwatani a chief justice ku judiciary kukwatani ndekuti definitely the judiciary has been captured again by the opposition. Izizi zikuonesa nthawi zambiri even mukati mukaone inuyo milandu imene idapalamulidwa ndi vice president wa DPP Central Region adanena chimozimozi kuti panopa tikupatsani belo and milandu izayamba marriage. Zikupereka picture yanji kunena kuti munthu akhoza kumachita forge even madokumenti ajawa aboma aja zilibe vuto zimene zijazo sinkhani za kesi ya serious. Si kesi ya serious kuti oka ndi PPDA utha kuchita forge that signature kaya kukhala ndi certificate ya MRA kumayika pa koma ili ya fake ukhoza kupanga. That is not a serious case. Yonena kuti munthu ukhoza kuitenga milandu from January kukanena kuti tikuichita adijani to marriage. Izizi zikuonesa kuti zavuta judiciary has been captured. Panopa mukaona kuti ACB has been captured by the ombudsman. Kukapeza zichitona kuti basi ife tikunena pano kuti sakuyeneraso awakukhala oyenera ngakhale so ma interview amene angabwerewo sakuyeneraso kuti akapange nawo inu determination ya mtundu wanji imeneyi. Inu nziko muno tikudziwa ndithu tikudziwa nziko muno tikudziwa munachitidwaso determination yokhuzana ndi Helen Buluma amene siwoyenera ndipo panopa tikunena kuti basi achotsedwe ntchito. Kukapezeka zija zotiya kuti Helen Buluma kuchotsedwa ntchito anthu ndikumadandaula kuchasa munthu kenako anthu dziko lino ndikukhalanso ndi vuto ndikumakamuyang'anayang'anaso Helen Buluma omwe ucha so tikulawa kuti zimene zikuchitika zikujudiciary zimene zikuchitika zikujustice. Tikamati justice ndi chilungamo. So kodi ine nditamangitsidwa ndi Alfred Gangata pankhani akuti ya defamation. Jaji anakana kupereka belo ananena kuti I'm adjourning the case from 17 January 2024 to 23 January, just 8 to 6 days. Anachita adijani case for just 6 days. Napezeka zijazoni nati mwamuti ndituluke ndipite kunyumba napita kumaula nkhani ya defamation. Mwamuti tituluke kutoke faini mubwere tukupasani belo case yanu ikuyamba pa 23 January. Anapezeka kuti akuti adijani the case ndisapereka judgment yanga pa 23 January. Ndikumanena kuti amene yoyo akwenera akhale 6 years ndende, akwenera akhale 6 years ndende kapena apereke 30 million. Nakakhala kumaula for 8 days. Isono lero chikuchitika ndi chani? Kuti munthu azikanena kuti okay case I therefore adjourn the case from January to March. Nde mudziwa kale kuti tili munyengo zazisankho nde zikapezeke kuja kuti case izikabwera kuti kuyamba March kena kwazachita adjourn March to April to September to December. So awawa akamabwera ndikumapanga misonkhano kumakanena kuti tidakavinisana musadandaule nde kuti tili ndi masiku
paka kesi imeneyi ifika December tizapezeka ifeyo talowa mbomamo, kusonyeza kuti tikufuna ifeyo titenge anthu amene ali ndi mavuto kaya ndi akuba ndalama mboma, kaya ndi oti alibe ma certificate oyenerera, kaya ndi makhuluku, apezeke kuti alowesedwe mbomamo. So ifeyo tikamapempha a president kapena kuti akuboma ma appointing authority kuti please takuonani ku Ministry of Justice takuonani kumene ku dziko muno, tangoganizani inu kunena kuti ku ACB kuli ana amene apezeka kuti akanapeza mwayi oti asankhidwe ngati lawyer Oscar Taulo ndi achinomba amene akhala kugwira ntchito kale ku ACB mwa 2 hour. By now anafunika kukhalaje, one of them the director wa ACB, and the ACB is operational, koma kuli kuchita twists into left, right and center. Ine ndikuona kuti judiciary has been captured. A chief justice Dzukani, a chief justice Dzukani kumakotiko, Dzukani ku judiciary ko, a president executive Dzukani kuli tumayina tutisitufuna kuti tizikhala ngati kuti tikumenyera nkhondo anthu ena. Komano taonani a president uyu Ayuba James, lawyer uyu Ayuba James, makampezeka kuti mukamusiya kuti akakhale board member ku Eskom. Amene Ayuba James uyu mukanangolizizimusa dziko ilili ndikunena kuti amene uyu tamusiya ndi Minister of Justice. Kaya ndi uyu wapona kita uyu tamuzusa amene uyu ndi Minister of Justice. Anthu onena kuti azitha kukhala ndi kumamva chiyankhulo cha wina ndi mzake, kumayankhulana ndi kumadziwa kuti kodi apapa inuyo a lawyer, inuyo a judge, izizi chigamulo ichi mwabwera nacho motani. Ifetu timayembekezera kunena kuti munthu akapezeka ndi case to answer immediately amayenera kuti alandidwe bail ndikena kwazidikira judgment. Azibambo aja amene adapha Blair Lule, amene amaganiziridwa kuti adapha Blair Lule, akhala ali pa bail, koma nthawi amene anangopezedwa kuti ali ndi case, apezedwa ndi mulandu to answer, anatuluka pompaja ndi kumapita kumaula kumakadikira judgment. Ndipo amene aja apita kwa maloya awo ndi kumakanena kuti iya tipange apilu tionenso bwino judgment, chifukwa choti apa panakhala sipanayende bwino. Sizimene zilili. So lero tikudabwa kuti munthu ali ndi case to answer akutuluka akunena kuti yayi tithamangisana akatenge chinthucho. Kodi mufuna mundiuze kuti anthu mumapita ku makhoti osatenga chinthucho chimene akuchifuna omangidwa ayo kuti ati mukatenge chinthucho achione? Andi akubwera akunena kuti ya milandu ineyo ndinachimwa kale 28 years ago, ndi milandu inachita expire kwene kuti isakambidwenso. Zonsezo munthu tikumangochita manuva mu court muja, mangochita manuva mu court muja. Zoona zimenezo pamene ena ovutika akupezeka ziyo zoti kumangopasidwa ma judgment 21 years. Pompo mwapezeka ndi mulandu to answer, tiyeni bail revoked, kale ali kumaula. ACB panopa yangokhala basi sikugwiraso ntchito. Kodi inu simungathe kupeza nditu mwansangansanga kuti ngati executive kugwirisa ntchito mphamvu za executive, kugwirisa ntchito ma judgment ena amene akhala kubwerako, amene ombudsman akhala kulephera panopa tikukamba pano, chief executive officer amera akachaje adakali kumera chifukwa cha makoti amene adapereka chigamulo. Koti ikapereka limakhala lamulo. So ngati adanena kuti ombudsman alibe mphamvu yoti akhoza kupanga za nkhani za ma interviews kulowerera, koma ngati munthu ali ndi vuto ndi nkhani za kulembana ntchito apite sopano kumene kumakoti amene amayang'ana zimenezo za ntchito. Lero wina wake akubweranso akupanganso chomwecho. Kodi ndikadakhala ngati ine sikanakhala contempt kuti ndikupanga contempt of court, kuti ndikulephera kumvera chigamulo cha makhoti, ngati ombudsman ikulephera kumvera chigamulo cha makhoti kuti azipasa mphamvu kwambiri, simukananimanga. Lero NRB and MEC panopa kumachita kugwidwa ndithu pa khosi
Salima Sugar maakaunti ake onse panopa sakugwiritsa ntchito kusonyeza kuti sugar mdziko muno akhoza kusowa ndi kukhala kuti kuli kampani imodzi yokha ndimene kupeza kuti kupanga sugar ndiwo aja akamachula 3000 4000 muachita blame. Tikukamba pano Adimaki ndi chinthu choti chosafunika kuseweresa munthu tumakana kuti maakaunti ake onse apezeke kuti agwidwe pakati apereka ka mabiliyoni angati kaya. Inu zoona zimenezo tikufuna tithokoze mwapaderadera a minister of trade mwadzuka ndikumakalesa kuti sugar fertilizer simungamufikise pa mtengo mulekezere pa mtengo omwe mmagwirisa ntchito. Ndi zimene ife tikufuna zija kuti maminista musagone pa mipando yanu. A president tachotsani anthu ena amene akugona pa mipando yawo. Tachotsani tikamanena kuti chotsani anthu amene akugona pa mipando yawo. Zinthu zimene zikuchitika ku ministry zikuipisa dzina la inuyo a president. Momoti zinthu zikukonzeka bwinobwino inuyo mukuthamanga mukupanga maubale abwino ndi maiko tikumaziona zithunzi zimene zija zinafunikira kuti zizionesa kuti ngakhale pa ground munthu sangangodzuka lero kuti alero Beautex soap 2000 mama wapopita aya ndi 27 akuti basi chine chose chakwera. Inu ndikumakakhala zimeneja ndikumaziyang'anira minister nkumakaziyang'anira. No. So ife tikhala tikuyankhula kaya zikukhuza iweyo minister ndani. Ma advisors a president samangokhala mu ofesi. Tulukamoni mu ofesi muone zimene zili kunja. Tasiyani magalimoto maplado tasiyani amene takwerani mabasi anu samakudziwani aliyense. Takwerani mabasi muziona zimene zikuchitika. Inu ya minister a trade anthu ayenda misika kulemba anthu kunena kuti mulandira funding ndalama makapito ama business yanu lero ali kuti. Kodi anthu akapita kumeja ndi ukamenyedwa inuyo anduna. Anthu akapita kumene kujako a staff yanu akutrade akapita misika muja ndi ukamenyedwa muzadandaula. Chifukwa simabwera ndikuyamba chinthu aya tikufuna kuli funding ukuku ndiye tikufuna tikupaseni makapito ang'ono inu ya ma business misikamu tikufuna tikupaseni faujenene makapito muzipangira ma business kenako zikutanthauza chani izizi. Tikupemphani inuyo a minister of trade kuti tadzukani mmene mwayambira tapangani ngati zimene akupanga onabo vitumbiko mumba. Lero wasanduka kukhala siku transport, here today there tomorrow, here today there tomorrow. Zimenezo ndi zimene zimaonesa kuti ngakhale boma lipali chiyembekezo. Zili ngati mzimayi oyembekezera ngati mwana wake m'mimbamo sakugundagunda. Zimayi amakhala odera nkhawa kunena kuti azabereka chakufa, koma akamagundagunda ndikumaona kuti yes chili mkatimu ndi chamoyo amakhala osangalala. Chomwecho inuyo anthu akuboma mukamakhala ndikumayenda ndikumazungulira ndikumaona kuti boma lalankhula chakuti president ndikupereka instruction kapena kuti degree imene takhala tikupempherani kunena kuti president alengeze kunena kuti Adimaki igule chimanga chonse chimene chikugulisidwa ma 70,000 per 50 kg ichi ndikuti akaya kupanga pa kgs ngati kandi 2,800 kandi 3,000 ndi agule chimanga chija pa mtengo wa 3,000 per kg. Chonsechi achigule akachigula chipezeke chijalo chipite ku Adimaki chipite ku NFRA ndi kumene kujako president kazipanga zimezi kwa 2 weeks kapanga kwa mwezi umodzi koma kale nthawi yochepa kwambiri kandi 7 days yokha akhale kuti akugula chimanga chonse chichoke mu warehouse monse chimanga chipite ku Adimaki ndi alengeze after 7 days kuti wina aliyense asapezeke ogulisa chimanga pa mtengo wa opitirira 35,000 kapena 40,000. Muona kuti pa ground pakhala bata chifukwa mukangosiya osamangaso anthu apezeka kuti chimanga chomwechi chimene chapita ku Adimaki ndikuti anthu aja achigula mavenda akachigula chonsechicha chimanga chomwechichi
anthu azikagula pa mtengo wa 70,000 koma mukagulagula anthu aja amene ali nacho aja mukagulagula ndi kuti sipapezeka kuyika skelo pa nsewu kumakanena kuti 10 kg 25,000 pano. Chimozimozi mafuta amera, inuyo amera, munayenera kunena kuti mugwirise ntchito ma act amera, amphamvu zanu inuyo mupite ku area 30, mupite mukatenge apolisi kumene kuja muapase ntchito. Inu tikumaona ifeyo asiti assembly akumatenga apolisi ndikumayenda ndi anyamata ndikumalanda anthu zinthu mmusewu. Kodi muganiza kuti inuyo amera amene akupangireni zimene zini ndani? Ndeti kamakamba za ku energy ena nkumaganena kuti yayi koma tiyeni tipatseni ndalama tufuna timuyankhe ameneyo. Ndeti kunena kuti inuyo amera tauzani apolisi, taperekani ntchito ku polisi, apolisi azungulire pena paliponse amene angangopezeka ndi mafuta, amene yoyo panja pa outside filling station, amene yoyo agwidwe. Komanso judgment yake khali ya mphamvu kwambiri, ndekuti ndi ku judiciary kukhale kuja kuti mukulumikizana konena kuti kumene kujako mukangopita kumene munthu uja akauzidwe chindapusa chachikulu kwambiri, chifukwa wani amayika moyo wa anthu pa chiopsezo kuti mafuta akeyo akanakhala kuti ayaka, ndekuti manyumba ambiri akanakhala atapsa, komanso anthu ambiri akhoza kupsa. Ndi zimene zijazo kumazisegerera kuti mafuta aziyenda, mafuna mafuta pa filling station palibe, koma munthu akuthamanga nawo mafuta alipo. Why don't you send a police ma CID opanda uniform ndikuzungulira pena paliponse azingoti akaona anthu ajagwi kwamanga pomwepo watenga kumapita nawo? Usapanga zimenezo bwanji. Pali zinthu zina timaona ngati tikulekerera kuti ati tionese democracy, koma ngakhale ku America kuli zinthu zina zimene amachita act mopanda kusatira democracy. Sizingateke kuti zina chose chizingochitika basi mwa banana republic, sizingateke. So ife tikamayankhula ndikulira kufuna dziko lathu kuti likhale lolongosoka, lochitika zinthu mwasanite, mwabata, molongosoka. Munthu sungamangodzuka lero mitengo kumangodzuka basi mmene wadzukira. Hayi basi koma lero chinthu changa sikukuziwa dola yako. Ndete kunena kuti ngakhale a minister of finance aoneseseso kwambiri kuti kodi ndalama zikupezeka pa black market kwambiri. Chifukwa chani? Koposera ku mabanki ndi papezeke njira yonena kuti akoke ndalama zonse zija zimene zili ku mabanki zija zikokedwe, zimene zija ndalama zimene zili ku black market zija zikokedwa bwanji? Umatumiza sopano tokoka kuti tipezeke tijatonena kuti kaya ndi uchi uzipita uzikakola pamene paja, kaya ndi ngumbi zizipita zizikakola pamene paja, kuyika ngati magnet kuti zonse zizichoka zokha uku ndikumakakola uku. Zindalama zichoka bwanji ku black market kupita ku mabanki? Ngati mabankiyo atayika polisi yoyenerera yonena kuti ndalama zija azikweze, kaya ayike pa $2,500 per $1, kandi $2,800 per $1 official, kusonyeza kuti aliyense atenga ndalama zake zija apita nazo ku mabanki. Then ku mabanki kuja munthu wina aliyense azikagula ku banki, koma pasapezeke munthu ogula ntchito pa parallel market kupita pa black market. That's what we are asking the government. We are lobbying the government. We are telling the government. Osati kuukira. Ine ndine Frederick Bile Malata.